Oitale azala anaroza lamba mijojotro ambana ty fa ty koa zala misy rampo savorivory iazy io fa ty olo zay ato mandovo reky le zavanao tsisy misy tsontsory tsy ia tanimboany azala raha koa zegny ay raha konay zio halitra sokotra zay ato manjofo taolampaty sy mipetraka roso tsaiky madinika fa tsy saky avosotro nagnino zio ato magnadary halitra tsaiky bois de rose indraiky business manafitsika azo manafitsika fa hainao za tsy mahay de za zio ato fa faniniky ino mara mafanigny ano ino ko mara mafanigny za ko tsy dahalo zio ombiny vahoaka nazondroa fa maro tsara nisy nipody vahoaka amizay ato mosary ino raha tody basy cotonera raiky tsy vary fa basy sato ino basy ty indraiky fiambignegny fôtony za zio maregny fa ireo toko-panolotro tsika zegny milandrogana fitondragna ke zay dikany basy ty fa tananinao fikoragna zay boka raha madalatsika ino izy ka tsara mba nandiniky ino raha milomagna vahoaka fa hadisezy fondra koa fakiaka anao edy marigny koa naka zegny da koa za tsy raha mijery tsika nytalena ro manomboka zay da anao vognosy fa anao fa valonay asany azo mamijery sotra